Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 16 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar refugir húciyari, duplicate fulicor kidnapor. Iran Israelor lorair perecan. Arkan State-e Mogor dair hámla, military luksan. NUG-r PDF-or hámla, Bormar military mout. Arkan State Budinong cóoror Rohingyar perecan, farattú neeli zaibór. Amerikar hókumotor elan, 36 decór maincóre góilto nodibór. Bangladec Cox's Bazar mozlum Rohingya ókkolore héndilla zali duplicate Bangladecor hókumotor Rapid Action RAF boniyóna Rohingya ókkolore héndilla dóri loizai, murámmode héndilla kidnap gorína, maa bafor torfóttun héndilla miliyon hañsé foijjonto Bangla thiañ ókkol dabi gorér. Héndilla thaimor modé maa bafor torfóttun hóbor fonor zoriya Bangladecor hókumotor RAF-or hañsé hóborore zanaina. Héndilla RAF edde, BGB edde, ABPN edde héndilla fulicor daittor hottún murámmode operation solaiyéna héndilla duplicate nokoli RAF boniyóna Rohingya ókkolore kidnap gorí loizaina thiañ foicá ókkol becá beci usól gorér, héndilla bon gorí loizaina ekzonor fisé héndilla Bangla thiañ 15 lakor uore foijjonto thiañ ókkol dabi gorédde híyanor fúañtine. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore fulicor sonna dóri, RAF-or sonna dóri, héndilla BGB edde, ABPN fulicor sonna dóri na Rohingya ókkolore loizaina kidnap gorí becá beci thiañ ókkol lutfat goré. Héndilla Bangladecor bútore becá beci dhahait ókkol, gunda ókkol héndilla becá beci Rohingyar uore zulum ókkol gorédde híyanor modé Rohingya ókkolottún húciyar tákon becá beci zoruri. Héndilla zehóno ki dóitte aile hókumotor nam diyóna hítarar ID card edde héndilla hókumotor hañsé hóbor zanon zoruri. Ar dóri loizar goidde híyanore hókumotor fulicor hañsé folna bái uwa dóri loi giyói buli hoi foran report goron zoruri. Agor héndilla honó ki report nogorédde óile héndilla kidnap ókkole fulicor sonna dóri becá beci manúic ókkol loizaina murar bútore zulum ókkol gorédde héndilla Rohingya ókkolore ABPN edde héndilla RAF-or torfóttun basai loi faijjé buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladec report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Israelore hámla goijjé de íbar modé héndilla 200 hañsé foijjonto Iranor decóitta moot óina, 900-or uore foijjonto Iranor decóitta zohómor gáli óiye buliyó Iranor hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtine Israelor uore Iranor torfóttun hámla goijjé de íbar modé becá beci bilding ókkol Israelor saidor torfóttun luksan óileyo manúic hom mara giyé buliyó héndilla Israel edde Iranor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtine ehónor thaimor modé duní saidor torfóttun héndilla mizail edde drone ókkol maredde íbar modé muúmikká héndilla fura Middle East or modé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun becá beci dómki ókkol edde héndilla perecani foóñsai zaibolla toiyarit lodde híyanore zoldi hól gorí zaibolla buli héndilla Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Israel edde Iranore cántir torof miliyóna mabalare hól gorí zaibolla toiyarit loiyé. Héndilla Israelor torfóttun Iranor uore hámla gorédde híyanor modé nizam tákileyó muúmikká honókkan mabalar uore Amerikar torfóttun diyan nodibó buli hoi elan goríleyo héndilla zehóno ki Amerikar uore Iranor torfóttun laribálla kucíc gorédde óile héndilla military operation solaibó buliyó hoiyé. Yián óiye de Iran report. Myanmar Arakan State Chapru hóde cóor híyanor modé héndilla zalem military council edde Mogor dhail loiyóna larái óiye de íbar modé héndilla military council or torfóttun 70 zonor uore foijjonto hátiyar félaiyóna Mogor dhair hañsé surrender óiye buliyó héndilla Mogor dhair torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtine héndilla thaimor modé Saigramu héndilla becá beci uorottekkar military general ókkol Mogor dhair fúañtiyóna cámil óiye de híyanor fúañtine 100-or uore foijjonto military ókkol mari félaiyé buli yó Mogor daittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañtira. Copru hoóde zaga híyanor modé héndilla becá-becí óurot takkar military cip ókkol zinta dóri faijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla Copru hoóde zaga híyan cótkara Mogor dhair hátor modé foóñsai dé híyanor fúañtira. Héndilla Saittuye hoóde zaga híyanor modé yó becá-becí ehón larái soledde híyanor fúañtira. Hom thaimor bútore Copru hoóde híyan Mogor dhair hátor modé foóñsibai buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Arkan State-or bútore cótkara 90% uore foijjonto internet line sára becá-becí manúic ókkole duk far buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar zale military council edde NUG-r PDF edde hátiyar dóijjere dhail loiyóna Borma agagura larái óiye dé íbar modé military council or torfóttun 70 zonor uore foijjonto moot óiyona kessú military ókkol hátiyar loiyóna NUG PDF or modé CDM cámil óiye buli yó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé military ókkolore hótom gorí zaibolla buli Bormar decóttar ókkole becá-becí kucíc gorí aiyér dé híyanor fúañtira. 2025-or bútore military hoóde íbare hótom gorí zaibolla de federal democracy boni aibolla buli hátiyar dóijjere dhail miliyóna toiyarit loibolla dorhás goijjé dé híyanor fúañtira. NLD-r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi 80 bosór furaiyé dé din yíanoré fura duniyair modé híbar yadgari goijjé dé híyanor fúañtira. Daw Aung San Suu Kyi de híbar siyasi manúic ókkol zoldi ziyólottún eri dibolla buli Daun Korea de Japanor modé becá-becí decóitta de Bormar decóitta miliyóna horotal goijjé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóor elakar modé héndilla 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor e ward Rikua hoóde zaga híinor modé héndilla Rohingya ókkol Mogor dhaidde military council loiyóna larái óilde hálotor modé farare félaiyóna oinno mikká zai toittar refugee hálotor modé bonnilde héndilla Rohingya ókkolore Mogor dhaittor hottún wafes farar modé aníleyó ehónor thaimor modé kessú dinor modé fara híinottú maincóre wafes neli zaibolla buli hókum goijjé dé hálot loiyóna ehónor thaimor modé furiyóna sái óigiyé dé thaimor modé Rohingya ókkolottún kessú no táke dé hálotor modé farar modé hom mac táke di baade abbar zaibolla hoiyé dé híyanot bicí sintar modé asé buli yó perecanir sáñte report goijjé dé híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé kiyólla fara ókkolottún lari féler híyan sáf gorí zanit no farileyó héndilla atarafor hálot perecani loi mukabela gorá foredde híyan loiyóna maincóre toitta lara forer buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Arakan State-ot asé dé Rohingya ókkolor hálot muúmikká becá-becí biyaram loi héndilla diarrhea biyaram de muúmikká borosát aiyé dé híbar modé yó mukabela gorí za foribó buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. US President Donald Trump or hókumotor hottún guzori giyé dé híbar modé 12 wanor uore foijjonto decóre góilto no dibolla ban goijjíl dé híbar modé Bormá de Afganistan héndilla aró dec tákileyó aziya dinor modé aró 36 cán decóre Amerikanor modé góilto no dibolla ban goijjé buli yó Amerikanor Foreign Minister Marco tor hottún elan goijjé. Dec inor maincór zoriya Amerikanor modé perecani hálotor modé mukabela gorí za forer buli yó President Donald Trump or hottún elan goijjé. Dec inor nam de zide ere bútore héndilla Bhutan, Cambodia, Cameroon, Congo, Egypt, Ethiopia, Gambia, Ghana, héndilla Kazakhstan, Malawi, Niger, Nigeria, doin Sudan de, héndilla Syria de, Tanzania, Tonga, aró becá-becí dec ókkolore yó héndilla pabondi ban goijjé dé híyan zana giyé. Amerikanor modé muúmikká héndilla ze honó manúic bekanuni táke dé ítarare talac gorí foreign action loiyóna decór modé yó foóñsai dibolla héndilla toiyarit loibó, ziyánor zoriya Amerikanor decór hálotor uore perecanir mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. Arakan Times tor hottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.